Tɔ la kple Vi la kpakple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe ŋkɔ me. Aƒetɔ ƒe dɔla ɖu vɛ na Maria eye wòfɔ fu tso Gbɔgbɔ Kɔkɔe la me. Edo gbe ɖe wò Maria, eyɔ kple amenuveve nu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria Kɔkɔe, Mawunɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃lawo ta fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Kpɔ ɖa, Aƒetɔ ƒe nyɔnudɔtsɔla menye, newɔ nam le wò nyagbɔgblɔ la nu. Medo gbe na wò Maria, eyɔ kple amenuveve nu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria Kɔkɔe, Mawunɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Eye Nya la va zu ŋutilã eye wònɔ mía dome. Medo gbe na wò Maria, eyɔ kple amenuveve nu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria Kɔkɔe, Mawunɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Do gbe ɖa ɖe mía ta, O Mawu dzila kɔkɔe, bena míaxɔ nu si ŋugbe Kristo do na mí. Mina míado gbe ɖa. Aƒetɔ, míeɖe kuku na wò be nàtsɔ wò amenuva na míaƒe luʋɔ. Wò dɔla ƒe gbeƒãɖeɖe na míenya be Viwò Kristo va zu amegbetɔ. Na be to eƒe fukpekpe kple ku le atsu gã ŋuti me la, míafɔ anɔ agbe ŋutikɔkɔetɔe. To mía Aƒetɔ Yesu Kristo me. Amen. Xɔsetɔ siwo katã ku la, ƒe luʋɔ no dzudzɔ le ŋutifafa me to Mawu ƒe nublanuikpɔkpɔ me. Amen. Le Tɔ la kple Vi la kpakple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe ŋkɔ me. Amen. Nous écoutons les intentions. Action de grâce Seigneur pour son anniversaire de naissance demande la restauration de toute sa vie et une foi en Jésus-Christ demandée par Blandine. Action de grâce Seigneur pour le 51e anniversaire de naissance de sa fille Virginie en France demande la protection divine, bénédiction divine sur elle et ses enfants demandée par maman Eugénie. Action de grâce Seigneur pour l'anniversaire de naissance de Virginie demande la protection divine, bénédiction divine, assistance de l'Esprit Saint pour elle et sa famille et pour la réussite de tous ses projets demandés par Angèle. Mais d'action de grâce Seigneur pour la fête patronale de notre paroisse, confie le curé de vicaire, de stagiaire, de CPP-CPAE, toute la communauté paroissiale au Seigneur par l'intercession de la Vierge Marie de Saint-Kizito, demandée par la vice-présidente. Messe en l'honneur du sang précieux de Jésus-Christ, Notre-Dame de Lourdes, pour la guérison de ces maux de fibrome, par l'intercession de Saint Martyr de l'Ouganda, demandée par une chrétienne. Messe pour le repos en Dieu de Maître Apollinaire Yaovi à Boïbo et pour le bon déroulement de ses obsèques demandé par la veuve et les enfants. Pour le repos en Dieu de Papa Nyasingbe Kabissa, décédé il y a 15 ans, demandé par sa fille Blandine. Et enfin, pour le repos en Dieu de Véronique et Thomas, les âmes du purgatoire, demandé par Yvette. Le Tɔ la kple Vi la kpakple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe ŋkɔ me. Dominus vobiscum. Maɖe kuku na délégation du bureau de la chorale miadzi ha vivi mana o ma o ƒe dɔ la anye o ke ze to kɔkɔe. Ɔ ne meyɔ ŋutsu ma me ŋkɔ oa, ne meyɔ ɖevi ma me ŋkɔ gbe oa, nyemate tɔ misa dzi kple dzidzɔ. Ɖevia me, melɔ̃ ɖevia ale gbegbe be lɔlɔ̃ yi ke meɖo nɛ ye na be metsɔe na hanɔƒea tsã. Nedo gbe ɖa ɖe mía ta. Ale yi ke ye wowɔ avu, wowɔ xɔse ƒe kalẽ. Le yi ke wɔ xɔse ƒe kalẽ, kalẽ le xɔse mea, ne wobia amenuvenu ma na míwo tsã. Míanye kalẽtɔ le xɔse me. Ele veve ɖe. Míanye kalẽtɔwo le xɔse me. Menye ƒe ƒe nya ye o. Menye fada ɖuɖu ƒe nya ye o. Ao, womeɖu fada o. Uganda matirowo. Mewo ke ɖu fada le wo me. Yewoe va yava gblɔ xɔse ƒe nya nɔ. Katesistewo, katekumenawo, nye kpakple wo hã míate wɔ kalẽ le xɔse me. Mílé wɔm, míabia Aƒetɔ la be nekpe ɖe mía ŋuti míagawɔe. Egbe ƒe ŋkekea le hanɔƒea, ezi hanɔƒea kplɔla dzi be wòawɔ misa ya ɖe hanɔƒemeviwo katã le aƒe kple gbedzi siaa ƒe susu dzi. Nye dɔdeasi wònye be mawɔ misa ya ɖe miwo katã mem. Fada kpeɖeŋutɔwo me ɖe wɔ message na ŋtsɔ tso yevote be ne mi le fada vi yɔ ma ɖe meve na moa menya meve kpɔ ko va ɖu fada gã o donc menya meve na ame ɖewo fada vi ŋgɛ o exɔ awu ya le asi nye exɔ awu le asi nye o galo mia xɔsetɔwo ye dona titɔtitɔ ma mia dome ɛɛ menyo mi ba nɔ fada viwo tsã nye dɔdeasi wònye nenye séminaire kpɔ me ya recteur ƒe dɔdeasi wònye be wòawɔ misa ya ɖe séminaristewo kple fadawo ke le fi ma ƒe susu dzi. Donc tso keke gatɔ̃ fɔfɔme gatɔ̃ ke mia dometɔ ɖe sia ɖe metsɔ mi ɖe nye dzi me. Menye be meva le gblɔ le nu yi dzi o. Tso fɔfɔme gatɔ̃ ye mekɔ mi. Cette paroisse m'est très chère. Cette paroisse m'est très chère. J'ai tout mon cœur accroché à cette paroisse. Je ne peux pas venir blaguer à l'hôtel. Edɔ yi ko tu da si ne wa la xɔe alɔe kple dzidzɔ. Cette paroisse m'est très chère. Depuis 3 heures du matin, je vous ai porté et je vous porte encore dans mon cœur. Mawu, fi sia fi yi ke mi le gbe ƒe ŋkekea mea, ne yra mia dometɔ ɖe sia ɖe. Ne nɔ kpakple mi. Nu yi ke hiã mi abe amenuvenu nenea, ne tsɔe mia dometɔ ɖe sia ɖe. Que Dieu donne la grâce dont vous avez besoin, chacune et chacun, là où vous êtes. Que Dieu vous donne la grâce nécessaire pour l'accomplissement de sa mission. Míayi ɖe mía ɖokuiwo me. Míaɖo ŋku fada bubutɔwo Joseph ele agbeliʋɔe ɖa. Meka be fi ma wole dɔ wɔm ɖo. Fada Jean-Baptiste Labadie nɔ mía gbɔ le fia eye mɔ mesa ɖo ɖe gatɔ kple nu ɖea eɖo ŋuti be fia ye ɖu yiƒe anniversaire de naissance abe fada nene tutu gbãtɔ ɖo ye wòda akpe na be mewɔ ɖe le yiƒe agbe me be yitsa wɔ ɖe le míaƒe agbe me. Míada akpe ne Mawu kpakple wo míatsɔ de asi na Aƒetɔ la. Míade ŋugble adze si míaƒe nu vɔ̃wo ale míadze na amlima kɔnu kɔkɔeawo wɔwɔ. Meʋu eme na Mawu ŋusẽkatãtɔ bena mi nɔviwo bena mewɔ nu vɔ̃ geɖe le tamesusu, nyagbɔgblɔ, nuwɔwɔ kple ale si megbe nu nyui wɔwɔ la me. Nye vodadae, nye vodadae, nye vodada gãtɔe. Esia ta mele kuku ɖem na Maria yayratɔ, ɖetugbui leaƒe tegbe la, dziƒodɔlawo kple ame kɔkɔewo katã, kple na mi nɔviwo, bena miado gbe ɖa na Mawu, míaƒe Aƒetɔ la ɖe ta. Mawu ŋusẽkatãtɔ nekpɔ nublanui na mí, netsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ke mí, eye wòakplɔ mí ayi ɖe agbe mavɔ la me. Ŋusẽkatãtɔ kple dɔmenyotɔ, si doa wò kekeli ɖe xexe blibo la me to wò nyateƒe ƒe gbɔgbɔ la me. Wòe fɔ xɔse ƒe ɖaseɖiɖi yeye si nye anukware si nye nukunutɔ aɖe na mí le Afrika nyigba dzi le wò xɔse takula kɔkɔeawo Kizito, Joseph Musaka, Mathias Murumba, Karl Lwanga kpakple wo tɔwo me. Míele kuku ɖem na wò na amenuvenu ƒe ametakpɔkpɔ mí to woƒe gbedodoɖa me ale be dukɔ si wosubɔa wo la nanɔ tsitsim ɖe edzi le xexlẽme kple nyonyo me le dukɔwo dome. To Viwò mía Aƒetɔ Yesu Kristo me, ye ame si nye Mawu, le agbe hele fia ɖum kple wò le ɖekawɔme kpakple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la tso mavɔ heyi mavɔ. Nuxexlẽ tso Timoteo ƒe agbalẽ evelia me. Nye Paulo, Kristo Yesu ƒe apostolo to Mawu ƒe lɔlɔ̃nu me le agbe ƒe ŋugbedodo si le Kristo Yesu me la nu, ŋlɔ ɖo ɖe Timoteo vinye lɔlɔ̃tɔ. Amenuveve kple nublanuikpɔkpɔ kple ŋutifafa si tso Mawu Tɔ la kple Yesu Kristo mía Aƒetɔ gbɔ la woana wò. Meda akpe na Mawu, ame si mesubɔna abe ale si menyae tso tɔgbuitɔgbuinyewo gbɔ ene le dzitsinya dzadzɛ me, abe ale si nyemedzudzɔa ŋkuɖoɖo dziwò le nye kukuɖeɖewo me zã kple keli o ene. Meɖo ŋku wò aɖatsiwo dzi la, edzroam be makpɔ wò, bene dzidzɔ nayɔm fũu esi meɖo ŋku xɔse alakpamanɔmee si le mewò, si nɔ mamawò Loide kple nɔwò Eutike me gbã la dzi. Eye menyae petɛ be ele wò hã mewò. Eya ta mele ŋku ɖom edzi na wò be nàde dzo Mawu ƒe amenuvenunana si le mewò to nye asiɖoɖo dziwò la me. Elabena Mawu mena vɔvɔ̃ gbɔgbɔ mí o, ke boŋ ŋusẽ kple lɔlɔ̃ kpakple ɖokuidziɖuɖu gbɔgbɔe wòna mí. Eya ta ŋu magakpe wò le mía Aƒetɔ ƒe ɖaseɖiɖi kple nye ame si nye eƒe gatɔ la ŋuti o. Ke boŋ kpe fu kple nyanyui la le Mawu ƒe ŋusẽ la nu, ame si ɖe mí eye wòtsɔ yɔyɔ kɔkɔe yɔ mí, menye le míaƒe dɔwɔwɔ nu o, ke le ye ŋutɔ ƒe tameɖoɖo ɖi kple amenuveve la nu, si wòtsɔ na mí le Kristo Yesu me hafi ɣeyiɣi mavɔmavɔwo dze egɔme. Ke azɔ la, woɖee fia to mía Xɔla Kristo Yesu ƒe dodome, ame si ɖe ku ɖa eye wòhe agbe kple magblẽmagblẽ ɖe go va kekeli nu to nyanyui la me, esi nu woɖom menye, esi wo, esi nu woɖom menye gbeƒãɖela kple apostolo, kpakple, kpakple trɔ̃subɔlawo ƒe nufiala, nu si ta mekpe nu sia nu ƒe fu hã ɖo, ke nu mekpem, ke nu mekpem o. Elabena menya ame si dzi mexɔ se, eye menyae petee bena ŋusẽ le esi woate ŋu adzra nu, wòate ŋu adzra nu si wòde asi nam la ɖo hena ŋkeke ma. Aƒetɔ la ƒe nyae. Akpe na Mawu. Voici le refrain du psaume. Vers toi, Seigneur, je lève les yeux. Vers toi, j'ai les yeux levés. Vers toi qui es au ciel, comme les yeux de l'esclave vers la main de son maître. Vers toi, Seigneur, je lève mes yeux. Comme les yeux de la servante vers la main de sa maîtresse, nos yeux levés vers toi, Seigneur notre Dieu, entendent sa pitié. Vers toi, Seigneur, je lève les yeux. Veuillez vous lever pour l'acclamation de l'Évangile. Tu es la résurrection, tu es la vie. Seigneur Jésus, par ta mort, tu as détruit la mort. Le Seigneur soit avec vous. Évangile de Jésus-Christ selon saint Marc. Chapitre 12, versets 18 à 27. Des Sadducéens, ceux qui affirment qu'il n'y a pas de résurrection, viennent trouver Jésus et ils l'interrogeaient. Maître, Moïse nous a donné cette loi. Si un homme a un frère qui meurt en laissant une femme, mais aucun enfant, qu'il épouse la veuve pour donner une descendance à son frère. Il y avait sept frères. Le premier se maria et mourut sans laisser de descendance. Le deuxième épousa la veuve et mourut sans laisser de descendance. Le troisième pareillement, et aucun des sept ne laissa de descendance. Et finalement, la femme mourit aussi. À la résurrection, quand ils ressusciteront, de qui sera-t-elle l'épouse, puisque les sept l'ont eue pour femme? Jésus leur dit, n'êtes-vous pas dans l'erreur en méconnaissant les Écritures et la puissance de Dieu? Lorsqu'on ressuscite d'entre les morts, on ne se marie pas, mais on est comme les anges dans les cieux. Quant à dire que les morts doivent ressusciter, n'avez-vous pas lu dans le livre de Moïse, au récit du buisson ardent, comme Dieu lui a dit, moi je suis le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac, le Dieu de Jacob. Il n'est pas le Dieu des morts, mais des vivants. Vous êtes complètement dans l'erreur. Acclamons la parole de Dieu. Azalo. Azalo. Azã see. Azã loo. Ndi ma do abe no abe de ha vi kpo me kpɔ bena ɖe. Hein? Michel. Michel, mission impossible. Mission impossible. Ok, Abela va zan ɖe. Bien-aimés de Dieu, chers paroissiens, mes amis, depuis déjà plus de 9 ans, parce que 9 ans déjà passés en septembre dernier. Vous tous et vous toutes qui êtes en communion avec nous par les ondes de la radio internet Shalom, Facebook et YouTube Lumen Divine, page Lumen Divine. J'ai d'abord quelques questions à poser à moi-même et à répondre comme méditation. Mais avant tout, permettez-moi de vous adresser en ce jour solennel et particulier de la vie de notre église paroissiale, vraiment spéciale cette année, cette salutation de Saint Paul à son fils bien-aimé Timothée, à vous toutes et à vous tous, grâce, miséricorde et paix vous soient données de la part de Dieu, notre Père, dans le Christ Jésus, notre Seigneur. Que chacun et chacune de vous, vous, cette minorité qui représentez la paroisse actuellement, le bureau exécutif et la délégation du bureau de la chorale Saint-Kizito, vous qui êtes en fête spécialement et vous qui êtes en communion avec nous, je demande à Dieu que la grâce, la miséricorde et la paix soient avec vous. Que celui qui est artisan de paix, que celui qui veut qu'il accueille cette grâce, cette miséricorde et cette paix qui ne vient pas de moi, mais qui vient de Dieu. Il faut toujours voir en moi un instrument de Dieu. Et non, ce petit-là, peut-être que tu connaissais cet homme que tu as connu avec ses hauts et ses bas. Vois plus l'instrument de Dieu. Tu vas recevoir la grâce. C'est très important. Tu vas recevoir la grâce. Vois plus l'instrument de Dieu. Ne regarde pas. Donnez. Oh, quand ils allaient rentrer au séminaire, c'est moi que le père Adjonio avait chargé de leur faire la catéchèse. Oh, aujourd'hui il est prêtre. Ils étaient petits comme ça. J'étais chargé de leur faire la catéchèse. Je dois l'oublier un peu. Sinon, je ne peux pas voir en lui l'instrument de Dieu. Je dois voir dans la personne du Père Richard l'instrument de Dieu. Sinon, je vais voir seulement mes deux garçons. Quand je faisais mon stage à Saint-Joe, il n'avait même pas... Eh bien, il était très petit là. Il était très petit là. C'était des enfants de cœur très petits. Et je traitais avec leur grand frère. Non! Je dois l'oublier. Bien-aimés de Dieu, c'est très important pour nous tous. Et donc c'est au nom du sacerdoce ministériel, reçu dignement en Église, par l'imposition des mains de Monseigneur Kpodro Philippot, que je vous adresse en ce jour solennel de la vie de cette paroisse, cette salutation. Grâce, miséricorde et paix vous soient données. Vous qui êtes en communion avec nous et toute la paroisse. Ma première question, en voyant un peu la vie de Saint Martyr de l'Ouganda, hier, aujourd'hui, je voyais une vidéo qui montrait comment on les avait mis dans le feu. Et ils étaient contents. C'est une religieuse qui travaille à la conférence des évêques qui l'a envoyée sur l'une des plateformes dont je fais partie. Il dit, mais en voyant comment ils étaient heureux, je me demandais, mais ils comptaient sur quoi? Ils comptaient sur quoi? En étant si heureux, dans le feu. D'abord, avant d'entrer dans le feu, ils comptaient sur quoi? Et notre jeune Kizito, patron de notre paroisse, puisqu'il était très petit, très jeune, le plus jeune, quand son tour était arrivé, des gens pensaient qu'il allait démissionner. Il dit, je suis prêt. Baptisez-moi en même temps. Il a demandé immédiatement le baptême avant d'entrer dans le feu. Et on l'avait baptisé sous le nom de Jean-Baptiste. C'est pourquoi on l'appelle Jean-Baptiste Kizito. Non, son nom de baptême, c'est Jean-Baptiste. Il comptait sur quoi? Il visait quoi? En venant dans la première lecture, voyant la vie de Paul en prison, et pourtant, il donnait ses avertissements à son fils Timothée avec il comptait sur quoi? Paul comptait sur quoi? En voyant la vie du maître lui-même, homme Dieu, homme Dieu, tout ce qu'on voulait lui faire, il avait quelque espérance. Oui. Le psaume, le répond du psaume l'a très bien dit. Vers toi, Seigneur, j'ai les yeux levés. Pour eux, ce qui est plus important dans la vie, c'est le Seigneur. C'est le Seigneur. Car même s'ils vont refuser de professer leur foi, tôt ou tard, ils vont mourir. Et donc, ce qui est plus important pour eux, c'est le Seigneur. Waouh! Qu'est-ce que ça me dit aujourd'hui? Rien, absolument rien ne doit m'empêcher de m'accrocher à Dieu, de lever mes yeux vers le Seigneur. C'est le plus important. Père Richard disait ce matin, tu peux rentrer dans n'importe quelle secte ou groupe ésotérique ou chez les vaudous. Un jour, tu vas quitter ce monde. Qu'est-ce qui doit être plus important? Vers toi, Seigneur, j'ai les yeux levés. Vers toi qui es au ciel, comme les yeux de l'esclave vers la main de son maître, parce que l'esclave attend quelque chose de son maître. C'est comme nous sommes à la fin du mois, mais les ouvriers de la parole ne sont pas encore payés. Ils ont les yeux fixés sur le curé et sur le trésorier. Heureusement que le trésorier est là et il a entendu. Faites tout pour les payer. Parce que ce midi, quand je voyais leurs yeux là, au chauffeur, je l'ai bluffé un peu pour dire, viens manger avec nous. Mais comme les yeux de l'esclave vers la main de son maître, parce qu'il attend tout du maître. Ça doit être comme ça pour nous tous, chrétiens, chrétiennes. Il continue comme les yeux de la servante, ça veut dire esclave, ils ont mis ça au masculin, servante, ils ont mis ça au féminin. Ça veut dire quoi? Qui n'est pas femme, qui n'est pas féminin, ou bien si tu n'es pas féminin, tu es comme moi masculin, non? Ou bien tu es les deux. Tu es les deux. Comment on les appelle? Hermaphrodite. Et voilà. Soit tu es un ou l'autre, soit tu es les deux. Comme les yeux de la servante vers la main de sa maîtresse, les deux sont encore appelés. Nos yeux levés vers le Seigneur, notre Dieu, attendent sa pitié. Une conviction que Dieu seul peut me sauver. Je lui donne tout. Est-ce que les saints martyrs de l'Ouganda, est-ce que le jeune Kizito, en se précipitant d'entrer dans le feu, en se précipitant de recevoir le baptême pour entrer dans le feu, n'est-ce pas ce qu'il visait? Ce ne sont que des questions. À moi-même, pour ma foi, que je partage avec toi. Ce qui veut dire que nous le voulions ou non, nous aurons des difficultés. Mais au cœur de nos difficultés, que devons-nous faire? C'est le plus important. Au cœur de nos difficultés, que devons-nous faire? Tourner nos yeux vers le Seigneur. Tu es, Seigneur, le lot de mon cœur. Tu es mon héritage. En toi, Seigneur, Seigneur. Comptez toujours sur lui. Savoir qu'il n'est pas le Dieu des morts, mais le Dieu des vivants. Et quand nous allons nous accrocher à lui, même en quittant cette vie, nous aurons la vie éternelle. Et c'est ça qu'ils ont vécu. qu'ils ont manifesté, qu'ils ont montré. Ils ont trouvé cette force où? Dans la grâce de l'Esprit Saint. Dans la grâce de l'Esprit Saint. L'Esprit Saint qui conduit son Église. C'est Paul a donc raison de dire à son fils Timothée, ravive le don gratuit de Dieu, ce don qui est en toi depuis que je t'ai imposé les mains. Normalement, Monseigneur Kpodio doit m'appeler aujourd'hui pour me dire, Père Jean-Baptiste, ravive en toi le don gratuit de Dieu, ce don qui est en toi depuis que je t'ai imposé les mains. Normalement, paix à son âme. Le très révérend Père Nyadji Masro devrait m'appeler depuis la maison du Père pour me dire aujourd'hui, Père Jean-Baptiste, ravive en toi le don gratuit que tu as reçu quand je t'ai imposé les mains à Gbatope là-bas, cette fête de l'Ascension, le 4 mai 1989. Normalement, le Père Achille Gogovo doit m'appeler aujourd'hui pour me dire, Jean-Baptiste, ravive en toi le don gratuit de Dieu que tu as reçu quand je versais de l'eau sur ta tête, ta grosse tête là, ce 15 avril 1989, à la paroisse Saint-Jean-Paul de Tsévié. Je dis cela pour que toi aussi puisses te rappeler de tes moments. C'est tout. C'est tout. Est-ce que l'esprit que les saints martyrs de Lukanda ont reçu, l'esprit que Paul a reçu est différent de nous, de ce que nous avons reçu? Non. Et donc, chacun de nous, pour y parvenir, doit raviver en lui l'esprit reçu au baptême, à la confirmation. Les deux suffisent. Ces deux moments suffisent. Raviver en toi. Hein, tu dois je ne sais pas. Nous sommes appelés à faire travailler l'esprit. Ce n'est pas cet esprit que nous avons invoqué durant 9 jours. Les témoignages continuent. Frères et sœurs, quand il y a du bien dans ton quartier, peut-être que tu vas l'ignorer. Tu vas penser qu'il y a plus du bien ailleurs. Non. C'est pas parce que c'est nous qui avons fait. Nous n'avons rien fait, c'est l'Esprit qui nous a inspirés. Ce que nous avons vécu, cette neuvaine, durant cette neuvaine de Pentecôte, chers amis, c'est la vie dans l'Esprit. Estimons-nous heureux que chacun de nous, aujourd'hui, demande au cours de cette célébration, vous qui êtes en communion avec nous, que chacun de nous demande, Seigneur, que l'Esprit que tu as mis en moi retrouve encore. Que l'Esprit reçu durant cette neuvaine de Pentecôte, hein, que cet esprit, hein, que les grâces se réveillent, pour que je puisse témoigner de toi, pour que je n'ai pas honte de témoigner de toi jusqu'au jour de ma mort. Alors, comme Kizito, comme les saints martyrs de l'Ouganda, un jour, on nous comptera parmi les saints du ciel. Amen. Amen. Nɔvi vave lɔlɔ̃tɔwo, mi ɖe mɔ na mayɔ mi egbea be vinye lɔlɔ̃tɔwo. Menye be goyiyi o, vɔ amenuvenu yi ke wotsɔ na ma, ya ye wɔ mele mia yɔ. Ke ne wò yi ke ɖohi le tsi ŋu, ye be vinye lɔlɔ̃tɔwo, ye edzi wo mete xɔe oa, ke gbɔgbɔ ye nye be mele asi o. Evi nye ƒe gbɔgbɔ mele asi o. Elabe ne le va gbɔ ŋutia be mayra nu ne yia, le ya gblɔna be mon père, bénissez-moi le chapelet. Father, yra Rosario nam. Ne meyɔ mi be vinye lɔlɔ̃tɔwo ye ko ame ɖe ebe nu ke ma me dzesie gbekagbe vie nya be mekpɔ le katoliko be xɔ sia me. Mekpɔ le katoliko be xɔ sia me. O me dzesie tso ɖe ɖevi ma mi nɔ tse dzie nɔ aleke o la me mi nɔ tse dzie me ya yo la. Nu ka wònye gbea o? Nu ka ye wònye ne mi nye katoliko viwoa mi dze agba bena ɖe míanɔ míaƒe xɔse ɖem fia ele veve ɖe o. Antoine le segbeɛ, brɔda le segbeɛ, eme kɔa, Christophe le segbeɛ, ele veve ɖe o. Ame nye le segbeɛ. Ele be mi ganɔ gblẽ o. Soit mi nye katoliko vi, soit mi nye katoliko vi o. Ne gbea ko mekpɔ fada dietɔ ne ko yɔ tso. Keme ke mi nyamegã xoxo le tsi vie ye wo be ayi petit séminaire la miwo enye wo tsɔe na ma wɔ catéchèse na woe. Hein fofoa TV nye ŋutɔ nye wɔ keke wo de tsi ta na woe. Tso nu ka ye la gblɔ ko me da vo. Nu ka ye wòva trɔ zu gbea kokorokoe le fi ma o? Mele didim o, mele lolom o. Amenuvenu me ya ye. Nu ka ye wòtrɔ zu o le xɔe sia? Ele veve ɖe lo. Me o tso, me Richard tso. Game ke nyame stage le woƒe paroisse ele tso. Mekpɔ do ɖe asi tso me tsɔ ɖe. Tubui ɖe. Nye nya be tsala be ya va yi séminaire keke etrɔ zu. Ee! Megba wɔ. Etrɔ zu Mawu ƒe dɔwɔnu yi dzi ke amenuvela toa va na taflatse ne mi yɔ tsɔtsi afia kɔ ekum be mabu nu vɔ gɔme. Vɔ nye mate ŋu dzoa yi directeur spirituel nye gbɔ wa. Ke mewɔ ne kuwo me dona tukara ma nɔ. Tsɔtsi gã nye mete aʋu dzoa yi o. Me nye ɖeka mele dzoa ʋu le aƒeme kekeke. Mia dometɔ ɖeka mi va la. Mi va, je fais ça avec mes vicaires. Nye me ya vicaire nye ke li, nye me kpɔ confession le gbɔ kpɔ. Célestin, me wɔ ɖe gbɔ kakakakaka. Labadère, me wɔ ɖe gbɔ, azã nɔ lo. Hein? Honoré Tsrokpo, me wɔ ɖe gbɔ, paix à ton âme. Pidio, me wɔ ɖe gbɔ, me wɔ ɖe gbɔ le aviation dza. Pidio, me wɔ ɖe gbɔ ke me le gbɔ aviation dza. Eyi me ya wɔ aɖe leke me gblɔ, be bénissez-moi mon père. Enye me, le akpɔ nu yi ka mea nyo. Dɔnɛ le te nɔ kpɔ ma gblɔ bena ɖe nye me ɖo ŋkui be yi me wɔ le dza yi gbɔ le aviation wa. Me wɔ ye dza gbɔ le aviation. Gbema gbe mi dzo yi réunion le Tɔti. Bon, nye trésorier, bon, rejet des fonds, me ɖo la be wa compte atsɔ gatsɔ yi nɔ, nye ma te gbe réunion, vɔ me ɖo la yi mɔdzi gbe ma gbe. Me ʋu tu gbɔ kplikplikplikpli, va lɔ agbawo. Aviation quoi, tsale, me da agba vɔ, va. Emi yi nu gɔme le afi ɖe. Ma yo tsɔ nu vɔ tsɔ va ɖo avion. Ne ɖe gba ɖe. Míatɔ, mi gbanɔ blage kudo miabe katoliko be nuwo. Kafla, abe veille pascale, mezã me alo. Ah, ça veut dire ça. Oh, bo, yo, ça, ça veut dire ça. Me gba ya me ya gbɔe. Mi wɔ fɔ kekeke ŋgbe mi adzo. Tsale, va. Ma wɔ confession vi ɖe. Nye ŋutɔ me gblɔ be vi ɖe dzo le ya. Kpɔ amea abe nu ka o. Mawu ƒe dɔwɔnu yi ke wòtsɔ da ɖe mɔ dzi nɔ be to amea dzi ɖe. Mawu ƒe yayra la ge ɖe dziwò. Eya ta le nunɔla nye ƒe ŋusẽ me eyi ke wotsɔ hanɔƒea de asi na ma ye ŋuti mele gbɔgblɔm, mele gbe dom na mi egbea. Kpakple apostolo Paulo ƒe nya yiwo ke wògblɔ na evia lɔlɔ̃tɔ Timoteo, miawo ŋutɔ miemate nya ɖe yi ke mi le dzinye me ɖo o. Ne ale yi ke mi le dzinye me, ne le wɔm ɖe menye mɔa, megana mekpi ne zi ɖeke. Vɔa edziedzia, ame yi ke gbena ya me zi ɖeka, wokpɔna me asi be amea, ewɔna akpa nye, o, enyo nɔ tsɔ wu. Amenuvenu kple amenuveve kpakple ŋutifafa. Ye woana mi mia dometɔ ɖe sia ɖe le afi yi ke mi le gaƒoƒo ya me. Menye le nye ŋkɔ dzi o, le Mawu Tɔ la ƒe ŋkɔ dzi, to Kristo Yesu mía Aƒetɔ la me. Enu mɔ, nu gãgã me tɔ ma ye bia me le na mi egbea. Amenuvenu, grâce, kple amenuveve, miséricorde, kpakple ŋutifafa afi sia afi yi ke mi le. Hanɔƒemeviwo katã kple mi amewo katã le mía ŋkɔ sem ma, enu ma woana mi egbea le ŋkeke ya dzi. Mebia Aƒetɔ la be nena mi. Ne le lɔ̃a, la xɔe. Ne le gbea, meva nie. Mebe ne na mía dometɔ ɖe sia ɖe. Eye mele ɖokuinye biam bena ɖe ne mekpɔ Kizito kpakple fofoawo ƒe agbe, mekpɔ Paolo ƒe agbe, mekpɔ Yesu ŋutɔ ƒe agbe, nu ka gɔme wose nenema ale gbegbe be Uganda matiɖewo wobe wodo dzo da ɖi dzatsɔ tsɔ ƒu gbe ɖe dzoa me. Kɔ le dzidzɔ kpɔm ne mitsɔ ƒu gbe ɖe me faa. Nu ka gɔme wose o? Amenuvenu ke su asi nenema o. Nu yi ŋuti be ne wona mi amenuvenua enye ma. Amenuvenu ɖe su asi ne wona miwo tsã. Nu ka gɔme wose o? Nu ka ko wokpɔ nenema o? Wodo dzo le fi ma. Ko wobe ne wolé ŋtsɔ de me. Koa, hui mi le kaba la, mi le kaba la, mi le kaba ma yi dzoa me la. Yɔ! Paolo le gakpɔ me. Le gba le nu xlɔ̃m. Bu nu lé xɔse me ɖe asi si nu wɔ aleke, nu wɔ aleke. Nu gba kpe ŋu le Kristo ŋuti o. Ye ŋuti le gakpɔ me ɖo, vɔ yi ma bɔ nu o. Nu ka gɔme wose o? Ɛ̃, nu yi gɔme wose koe nye be wonya be Mawu ɖe li. Mawu ɖe li. Menye kukuwo ƒe Mawu wònye o, agbagbewo ƒe Mawu wònye. Eya ta yewofɔ yeƒe ŋku ɖe dzi. Aƒetɔ, gbɔwòe metrɔ nye mo ɖo. Aƒetɔ, le ɣeyiɣi ya mea ɖe, gbɔwòe metrɔ nye mo ɖo. Abe ale yi ke ye adekplɔvi ƒe mo trɔ ɖe aƒetɔa gbɔ. Abe ale yi ke ye bɔn ƒe mo trɔ ɖe aƒenɔa gbɔa, nenema ŋutia metrɔ nye ŋkume ɖe gbɔwòe ma. Ne adekplɔvi ƒe mo trɔ ɖe aƒetɔa gbɔ, nu ka dim wòle? Ele gblɔm bena nane koko la do tso yi ƒetɔ si me na yi. Nane oyi wɔ dɔ vɔ ɖe yi ƒetɔ matsɔ. Mele gblɔm yevu gbe fifi la be etsɔa nye mekpɔ nenema vɔ gbea. Mekpɔ míaƒe dɔwɔtɔwo be ŋkumea. Mekpɔ be abe adã vi ɖe be yeanɔ ŋkume nɔ. Kɔa wole asi nye nu kpɔm be menya be le tsia ku o. Heureusement que fada viwo dzo le nu ko na. Heureusement be fada viwo le nu ko na. Menya alo ŋutsu ya ŋutɔ mekpɔ nya be le tsia ku o. Ŋutsu ya ɖe mekpɔ nya o be le tsia ku o. Gake meva kpɔ driver ya, ame yi kuna bus gã, meva kpɔe be wodzo leke o. Wotu fe na mi vɔ ya. O ɖe. Mbe aha dzɔ vɔ. O ye ŋuti le yɔ ŋkume ɖo. O nye me yɔ ŋkume yɔ vɔ atɔ le ame ŋu ya. Mbe très bien. Menɔ ɖe fi ma mbe ah. Eye woɖa nua ɖe va na ma ɖe. Mbe fifia ma va míaɖu nu o. Ebe ah. Mbe très bien. Ma fa nua ɖe. Ma fa dzoa vi ɖe vɔ gbɔ. Ye wòva nɔ anyi mi ɖu nu ya vɔ gbɔ. Vɔ dzo vɔ mekpɔ vɔ. Fofo Maurice fi la to tso atu fe na aka wo ŋutɔ sia. Menyo matsɔ ʋu madzo le gbɔ. Nane mele gblɔ si mele fefe wɔm vɔa nanema ye mɔkpɔkpɔ ma me ye wonɔ. Wonya be nya ɖe le aƒetɔ la si ne yewotsɔ yewoƒe agbe de asi tsã. Menye kukuwo ƒe Mawu ye o, agbagbewo ƒe Mawu ye. Eya ta yewoakpɔ agbe le egbɔ. Xɔse ma le wo si, mɔkpɔkpɔ ma le wo si, kakaɖedzi ma le wo si. Nu yi ko gblɔ míaƒe dzikpɔfofo le ne mi gbe ni be. Mi ya ɖo tukaɖawo me. Vɔ ne mi ɖo tukaɖawo mea, mi gaŋlɔ be mía ɖokuiwo. Míatsɔ míaƒe mɔkpɔkpɔ da ɖe Aƒetɔ la dzi. Aƒetɔ, gbɔwòe mewu mo dzi ɖo. Abe aleke mi dzina hame, mi dzinɛ gbe sia gbegbe le fi yɛ. Mewu mo dzi ɖe toawo nu. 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 Awo, afi ka nye xɔname atso ava na? Nye xɔname atso ava na. Nye xɔname atso Aƒetɔ, dziƒo kple anyigba wɔla gbɔ. Nye xɔname atso Aƒetɔ, dziƒo kple anyigba. Egaya míaƒe dzikpɔkpɔ tsɔ na mí ƒe ya me be ne míɖo gaɖegbe gamenuwo sesẽ, mígbabu mɔkpɔkpɔ abe aleke fada ɖe sia ɖe gblɔ ŋkuya ŋdɛ ya adzo abe míayi bokɔ gbɔ, míayi kanka, míayi tsi, míayi franc-maçon. Amewo ya mekuna o. Mi mekpɔ franc-maçon ɖeke wòku kpɔ o. Mi mekpɔ rosicrucien ɖeke wòku woɖi kpɔ o. Mi mekpɔ bokɔnɔ ɖeke wòku kpɔ o. Ne mi mekpɔ ɖeke kpɔ o, mi bia amena ɖe tɔgbe nye gale agbea. Mato ne be kɔƒea to gbe. Kɔƒea to gbe. Mekpɔ fada ɖeke wòku kpɔ o. Egɔme nye ŋkɔ. Míwo kpata mi dza va dzo. Ke anyigba dzi ya ƒe nuwo ne gba lé mi kakakaka. Si ba leke amewo wova le srɔ̃ me ya gblɔ esrɔ̃ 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 eya na keke wɔ la do kpe dziƒo yi nyɔnu alo ŋutsu esrɔ̃ eŋu me kpe na wo yi sɔn la tous les jours. Woyɔ tɔ ke be woava koa wa ayɛ mɔsɔ dzi be ayɛ gedegedegedegedegede wogale egbea lo woava gbɔ ayɛ gedegedegedegedegede megblɔ tsɔ be fada ehe gbɔ be ne le kpɔ ame ɖe va do ɖe gbɔ ko nyagbe le kafu do oh fada nye ŋutɔ oh tanti oh mbena ɖe le ŋkpɔ na wo ɖo ko vɔ ne fada gbɔ gblɔ vɔ ne eya bu le tame ne wova do ɖe Mawu gbɔ wome vɔvɔ tsɔ ayɛ gedegedegedegede mɔsɔ yi deni kpɔ nana menye o eba mɔa be ɖe míaku ɖe Mawu ŋuti leke míate ŋu aku ɖe ŋuti nɔnɔviwo ye koe nye bena ɖe gbɔgbɔ yi ke ye wona mía ɖe míadze agbagba nunana yiwo ke mí xɔa míanɔ agbe gbɔm gasia game ne ganye nunana kukuwo. Nya yi ke apostolo Paulo gblɔ na evia Timoteo le gbɔgblɔ nɛ bena ɖe nana bena ɖe amenuvenu yiwo ke le xɔ gayime ke meɖo asi ta dzi na woa no gbɔ agbe no gbɔ agbe ne megakpe ŋu le Kristo ŋuti o míawo tsã míate ŋu awɔe. Mí le wɔm lo ame ɖewo le wɔm. Míawo tsã míaƒe gametɔ eyi ke le míaƒe gamegbea míawɔe. Enya keke ma kpakple amenuvenu yi ke Mawu na mí le adzagba la wɔe. Mele gbɔgblɔm le gbɔgblɔm fia bena Mɔsɔnyɔ kpɔdro la gblɔna be gbegbe ke yi ɖo alɔ ta dzi na le agbemetsɔtsi xɔme la magba ŋlɔ be amenuvenu ma o. Mana bena ne wòanɔ dɔ wɔm gasia game. Ne tɔ be egba le ŋutɔ gba le kitikam ƒe dome tsã ne yɔ ma la be ɖekadze dze agbagba. Ame kpɔ be ɖekadze menyo le kpɔ be tɔgbi. Ne le kpɔ nya be tɔgbia ke mɔsɔ le kpɔ ɖo aleke le kpɔ ɖo pepe. Fada gã bubutɔ nyuia dzi elabe confirmation aɖe ŋusẽdodo aɖe womeɖona asi ta dzi na mi oa. Ne amewo sugbɔa yewo wɔnɛ aleke le sia mea ame sia ame la va ɖo asi ta dzi ne ɖeka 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 ye woatsɔ gbɔgbɔa na mi episkopo alo ame yi ke wotia be ne wòawɔea. Ne amewo sugbɔa yewoawɔe aleke eyi ke wòwɔe na gbe ma gbe le gbatoƒome tsɔtsi xɔ me 4 mai 89 Ascension dzi. Eye mi ya ɖo xɔ amewo dzi ha eye wole ansa dama Kristotɔ mi dzi ha eye miada akpe na miaƒetɔ Yesu si yi ɖe dzi. Meva ɖo ŋku numo keke tɔ wa ɖe Joel. Gbeka gbe wode tsi ta nɔ gbe wonɔ confirmation. Edzo ta ŋu me. Yesu Kristo. Ele be gbɔgbɔ yi ke wotsɔ de menye gbe ma gbe alo woyɔ ye wòɖo menyea Fada Gilles wòtrɔ ma me mimi la gbe wòtrɔ ma me 15 avril 1989 eyi ke wokɔ tsia ɖe ta dzi na ma woƒe gbɔgbɔa ɖi eye tɔ la ƒe gbe ɖi tso dziƒo be ɖevi sia nye vinye lɔlɔ̃tɔ si gbɔ nyemelɔ̃a nu le o wòya le va le ha bam Mawu ya yɔ be vinye lɔlɔ̃tɔ wòya le va le ha bam parce que le be yi tsi ŋu ewo gblɔ mele ewo ya le kpɔe ma gblɔ mele enu wuli mu mianɔ nya mee egbɔgbɔ ma ɖe dzi nya mana be wòayi nɔvi lɔlɔ̃tɔ hanɔƒe ƒe azã ye eya be hanɔƒea kplɔla enya enya meɖo la ƒo nu ƒu ne hanɔƒe hamevi nyo nye dɔdasi ye nye ma te dasi kpɔ hamevi nyo gbe o. J'ai un message à passer et c'est ça le message. Míadze agbagba be amenuvɔ̃ katã míxɔ. Miamewo ke mi ŋlɔ be miaƒe baptême me ŋkeke mi va dzi ka ne mialé ɖe tame. Miamewo ke mi ŋlɔ be miaƒe confirmation mi va dzi mialé ɖe tame. Fi ka wɔe na mi ɖo? Tia, makula. Míadze agbagba míalé xɔ sia ɖe asi ne tɔ be míaku hã. Gayime ke nua la va tu mía, Mawu nena mí amenuvenu yi ke hiã mí ne míatsɔ wɔ dɔ ale be míwo tsã gbe ɖeka gbea míava ge ɖe ame kɔkɔe ƒe habɔbɔ me. Kizito ƒe hadziha, mi madzi ha ko atsi anyigba ya dzi o. Mawɔ gbogbo ya atsi anyigba dzia menyo. Mawu negadzro. Ke nena mí xɔse ƒe kalẽwɔwɔ alo kalẽwɔwɔ le xɔse me nena mí be ne midzi ha le kakakakaka gbe ɖeka gbea miava dzi ha kple mawudɔlawo le dziƒo anɔ Mawu kafum tso mavɔ heyi mavɔ. Amen. Eye menye be ɣeyiɣi tɔxɛ me mílea, abe ale yi ke míwɔnɛ awɔ xɔsetɔwo ƒe gbedodoɖa kple tɔwoa, míaɖe asi ɖe eŋuti, míayi edzi kple nudzɔdzɔ le vɔsaɣi eye hameviwo, hanɔƒemeviwo katã yiwo ke le mía ŋkɔ se gaƒoƒo ya mea, miatsɔ miaƒe nudzɔdzɔwo tsɔ ɖo ɖa to 79 41 02 55 précédé de la syntaxe. Voilà, miakpɔe le nua dzi. Amewo le radio Shalom dzia wobe yewo mele kpɔm o ɖe. Ne mi amewo le radio Shalom mi le kpɔm oa, miawɔ Timoni 91 24 11 11 92 90 12 48 02. Mawu neyra miaƒe nunanawo katã eye CBP tɔ le sia le miatsɔ vɔsanu va, mitsɔ vɔsanu va na mavɔ. No dzra vɔsanu ɖo. Ne wokpɔ le miadzi kama na vɔsa ya alo wofɔ xɔ vɔsanu dzi na. Bena mí kple miaƒe vɔsa nadze Mawu etɔ ŋusẽkatãtɔ la nu o. Mawu, lé to ɖe míaƒe gbedodoɖa siwo wɔm míele na wò le wò xɔsetakula kɔkɔewo Kizito, Yosef Musaka, Matias Murumba, Shalwanga kpakple wo tɔwo ta le ŋkeke sia dzi la nu. Míele dzi dom ɖe mía ŋutɔwo míaƒe kɔkɔenyenye nu o, ke míele biawòm be wò xɔsetakula kɔkɔeawo siawo ƒe gome si wokpɔ le gbɔwò la nalé mí ɖe te ale bena woawo woawo woawɔ nu siwo dze nuwò to viwò Kristo mía Aƒetɔ la me. Le Seigneur soit avec vous. Élevons notre cœur. Rendons grâce au Seigneur notre Dieu. Nyateƒe dze ye wodzɔ esɔ gbe eye wònye ɖeɖe na mí be míade akpe na wò tegbee le afi sia afi. Aƒetɔ tɔ kɔkɔe, Mawu ŋusẽkatãtɔ mavɔ, Kizito kɔkɔe kple Uganda Martiro kɔkɔeawo ƒe ku ɖe xɔse ta ɖe wò amenuvenu ƒe nuwɔmoyawo fia. Wokɔ woƒe ʋu ɖi abe Kristo ene heʋu wò ŋkɔ me hedoa ŋusẽ ame makpɔŋusẽwo be woaɖi ɖase na wò to Kristo mía Aƒetɔ la me. Esia tae mía kple dziƒo nutetewo míele mla ƒom wò gbadre le anyigba dzi. Míele ayo tsom na wò gãnyenye hele gbɔgblɔm madzudzɔe bena. O Aƒetɔ vavãe le kɔkɔe ɖe wònyo ta be ŋuɖoɖo sia ɖe le kafuwo elabena ewòe na agbenuwo katã eye nèwɔa wo kɔkɔe to viwò mía Aƒetɔ Yesu Kristo me le gbɔgbɔ kɔkɔe la ƒe ŋusẽdɔ me eye medzɔa ƒoƒo wò dukɔ ɖe ŋutiwò o bena tso ɣedzeƒe va se ɖe ɣetoɖoƒe la woasa vɔ adze na wò ŋkɔ. Ke azɔ míele kuku ɖem na wò le gbɔnyenye me, O Aƒetɔ, dɔ wò gbɔgbɔ ɖe míaƒe nunana siwo míetsɔ vɛ hena vɔsasa la dzi ne woatrɔ zu viwò, mía Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋutilã kple ʋu. Eya ŋutɔe ɖoe na mí be míanɔ amlimakɔnu sia wɔm gbadre. Nyateƒe, zã si me wotsɔe de asi la, etsɔ abolo. Da akpe na wò, yrae, ŋe eme, eye wòtsɔe na eƒe nusrɔ̃lawo hegblɔ ale, Mixɔe, ne mi katã miaɖu. Vavã, esia nye nye ŋutilã si woatsɔ na ɖe mia ta. Béni-les, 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 Seigneur, Seigneur, béni-les, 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 Amen, Seigneur, béni-les. Nenema ke le nuɖuɖua megbe la, etsɔ kplu la, eye wòda akpe na wò, yrae, eye wòtsɔe na eƒe nusrɔ̃lawo hegblɔ ale, Mixɔe, ne mi katã miano. Vavã, esia nye nye ʋu ƒe kplu, nubabla yeye mavɔ la ƒe ʋu, si le kɔkɔ ge ɖe anyi ɖe mi kple amewo katã ta hena nu vɔ̃wo tsɔtsɔ ke. Miwɔ esia atsɔ ɖo ŋku dzinye. Béni-les, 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 Amen, Seigneur. Béni-les, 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 Amen, Seigneur. Béni-les. Kpɔ ɖa, xɔse ƒe amlima sia lolo. Etɔ Yesu lɔlɔ̃tɔ, nye ɖe mekpɔ ɖe mo la, miaƒo mlawo tsitre tsetse. Esia ta wò Aƒetɔ, míele kɔnu sia wɔm hele ŋku ɖom viwò ƒe kpekpe si tsɔ xɔxɔ vɛ na mí, eƒe dzetsitsi nukutɔ kple eƒe dziƒoyiyi la dzi. Eye esi míele mɔ kpɔm be agatrɔ va la, míele vɔsa gbagbe kɔkɔe sia wɔm na wò kple akpedada geɖe. O Mawu, le wò ɣaɣla ƒe vɔsa sia me la, míeɖe kuku nàkpɔ eye nàdze si viwò ƒe vɔsasa ɖeka ma si me ko nèdzro be yeakpɔ akɔfafa le la, na bena mí ame siwo le viwò ƒe ŋutilã kple ʋu xɔ ge la, míayɔ taŋ kple eƒe Gbɔgbɔ Kɔkɔe la, eye míazu ŋutilã ɖeka kple gbɔgbɔ ɖeka le Kristo me. Eya ŋutɔ nena míanye vɔsa mavɔ na wò ŋutikɔkɔe, ale bena míate ŋu anyi dome kple wò ame tiatiawo gbãgbiagbã kple Maria ɖetugbi la ƒe yayratɔ Mawunɔ la, esrɔ̃a Yosef dzadzɛtɔ kple apostolo yayratɔwo, martiro ŋutikɔkɔetɔwo, Kizito kple Uganda martiro kɔkɔeawo kpakple ame kɔkɔe katã. Míeka ɖe edzi be to woƒe nya xɔ ɖe mía nu le gbɔwò me la, míakpɔ kpekpeɖeŋu tegbee. Azɔ míele kuku ɖem na wò Aƒetɔ, míaƒe nudodo kpli wò ƒe vɔsa sia nede gbɔwò na xexe blibo la ƒe ŋutifafa kple xɔxɔkpɔkpɔ. Nyɔ dɔme nàna be wò ha la si le mɔ zɔm le anyigba dzi, wò subɔla míaƒe Papa Francisco, míaƒe Episkɔpo Nikodemo, Episkɔpo hameawo, nunɔlawo kpakple diakonowo kpakple wò dukɔ blibo si nèxɔ ƒle la, wo katã nali ke le xɔse kple lɔlɔ̃ me. Se ƒome si nèyɔ va ƒo ƒu ɖe wò ŋkume la ƒe gbedodoɖawo dɔmefafatɔe. Oo Tɔ dɔmenyɔtɔ, kpɔ nublanui na viwò siwo katã ɖe afi sia afi la ƒe le afi sia afi la eye nàkplɔ wo katã va gbɔwòe. Naxɔ mía nɔvi ameyinugbeawo kple ame dzɔdzɔe siwo katã nɔ agbe le wo lɔlɔ̃nu la nu vevietɔ, míaƒe hanɔƒea ƒe ameyinugbeawo, ɖe wo fiaɖuƒe la me dzro. Afi ma ye míawo hã míele mɔ kpɔm be míava nɔ kpli wo eye wò ŋutikɔkɔe la aɖi ƒo na mí ɖaa. To Kristo me. To Kristo mía Aƒetɔ la me. Per ipsum et cum ipso et in ipso. Est in Deo Patri omnipotenti, in unitate Spiritus Sancti, omnis honor et gloria, per omnia saecula saeculorum. Amen. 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 Abe ale si mía xɔla kple Mawu ɖo gblɔ nu eye wòfia mí ene la, míedo dzi le gbɔgblɔm bena. Si le dziƒo, wò ŋkɔ ŋuti nekɔ, wò fiaɖuɖu neva, ne woawɔ wò lɔlɔ̃nu le anyigba dzi, sigbe ale si wowɔnɛ le dziƒo ene. Na mí egbea míaƒe ŋkeke nuɖuɖu, nàtsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ke mí, sigbe ale si míawo hã míetsɔa wo kena ame siwo da vo ɖe mía dzi ene, eye mègaɖe mɔ be míadze tetekpɔ me o, ke ɖe mí ɖa. Aƒetɔ, míele kuku ɖem na wò bena ɖe mí ɖa le vɔ̃wo katã gbɔ, nàtsɔ dɔme ana ŋutifafa míaƒe agbeŋkekewo me, ale be to nublanuikpɔkpɔ kple kpekpeɖeŋu me la, míavo le nu vɔ̃ si me ɖayi, anɔ dedie tso xaxawo katã me, mí ame siwo le yayramɔkpɔkpɔ kple mía Xɔla Yesu Kristo ƒe ŋutikɔkɔe ƒe ɖeɖefia lalam. Aƒetɔ Yesu Kristo, wògblɔ na apostolo bena ŋugble nye ŋutifafa ɖi na mi, nye ŋutifafa ye mena mi. Mègakpɔ míaƒe nu vɔ̃ ɖa o, ke boŋ lé ŋku ɖe wò ɣaɣlaƒe xɔse ŋu. Na míate ŋu ana ŋutifafae, eye nàƒo nu ƒu le wò ŋutɔ wò ɖoɖo la nu, wò ame si le agbe hele fia ɖum tso mavɔ heyi mavɔ. Amen. Pastor Ministry Semper Vobiscum. Et cum spiritu tuo. Amen. Heureux les invités au repas du Seigneur. Le voici l'agneau de Dieu qui enlève le péché du monde. Seigneur, je ne suis pas digne de te recevoir, mais dis seulement une parole et je serai guéri. Que le corps du Christ nous garde pour la vie éternelle. Medo gbe na wò Maria. Marie, reine de tous les saints. Marie, reine de tous les saints. Marie, mère de tous les saints. Mina míagado gbe ɖa. Mawu woe nye ame si dzro lãmesẽ na mí va eye nàɖe wò ŋusẽ afia le mía me to vɔsa sia me. Ɖe mí ɖa le míaƒe dzodzro baɖawo gbɔ. Trɔ míaƒe agbe yi ɖe nyuiwɔwɔ gbɔ. Míele koko ƒom na wò. Nana be to wò xɔse takula kɔkɔewo Kizito Yosef Musaka, Mathias Murumba, Karl Lwanga kpakple wo tɔwo ƒe nyaxɔɖeamenu me la, míadzra nu si míaƒe nu xɔ la ɖe dzidzadze me to Kristo míaƒe Tɔ la me. Mama nye ŋutɔ ɖe meke ɖoe be egbea ne míkpa makplɔ mi yi aƒuta vɔa. Hein? Hein? Ena ɖevi abe yi ke gbɔ bena etsi to ʋudzokpoa gɔme. Bon, mekpɔ bi o. Ne miate nɔ te kaka 22h30. Mia mi gavɔ, miɔ ŋutɔ mi nya be papa azã woyɔna. Miɔ ŋutɔ mi nya na. Woaxɔ nuwo ke ati vɔ azã ɖuɖu woaxɔ le asi nye. Enu ya ne wɔ ɖɔɖɔɖɔɖɔ ko ava yia ɖe. Mi la wɔ rattrapage wo kekekekekekeke. Aƒuta, mi la gba yi. Chaque semaine vraiment. Ta mi gba vɔ. Akpe na mia dometɔ ɖe sia ɖe. Medo azã nyuie na Saint Kizito. À travers le bureau, je dis bonne fête à toute la chorale. Voilà. Le message est transmis pour cette année. Miale me ɖe asi, Mawu ŋutɔ nekpe ɖe mía ŋuti. Mi gagbɔdzɔ, me ɖeke ne gagbɔdzɔ. Non, non, non. Mi gagbɔdzɔ. Míwo katã míanɔ anyi. Ne megba nenema o tsã míakpe ɖe mía nɔnɔewo ŋuti. Kɔa mi la yi dziƒo. Esia. Yɔ. Enu dzɔ kaka brɔɖa ya ƒo sanku ne kizi togoea. Mi fɔ asi kpe ne brɔɖa na. Yɔ. Fofonye sena gbe na la. Ene fada ka, fada ɖe tsɔ, fada ka, fada ka. Fada Sanvi. Fada Sanvi tsɔ image ɖe tsɔ ɖo ɖe míaƒe plateforme dzi. Wobe nu ka o? Mi sia mi si ɖe ma mi xɔe vɔ lo. Wowɔ déconfinement le yovode medu ɖe me. Vɔa masalasitɔwoa woabe gbedoxɔa mekpe o. Ne woawɔ woabe masalasi ɖe ame ne woa respecter distance distanciation woa respecter o. Katolikotɔ be fada eva ʋu woabe gbedoxɔ nɔ be mi le dzi be yewoado gbe ɖa mi va yi miwo tsã mi va yi. Ye wotu image yiwo ke la te a gêner woa wotui. Ne wodo wo gbe ɖa vɔa woagba ɖe ɖa. Eye wotsɔ ɖo plateforme dzi eme ɖo ça interpelle. Ça interpelle. Même ne be mɔ ba dzɔ nenema o tsã ça interpelle. Ne katolikotɔ la te ɖe asi kpɔ eƒe gbedoxɔ na masalasitɔ ke eke la va nye protestant méthodiste o baptiste o evɔe corona wɔ dɔ nyui ɖe. Ne wote wɔ nenema ɖe ke mía katolikotɔ ŋutɔ ɖe ɖe ke míawɔ ɖo. Mele ya wɔm bena ne hadzia ne wòabi kaba va wole wɔ téléphone na be 22h30. Mayra mi akpe na CPP CPAE yi ke wo représenté wo ɖokuiwo par le bureau akpe míawɔ dɔ le du enu yi le vevie ne nye ma. Míadzi hanɔƒea ƒe nyui. Gbã míadzi Mawu, Mawu míado Mawu ɖe dzi. Míawɔ dɔ ɖe du adzi hanɔƒea ƒe nyui. Mígakpɔ ame ɖe gbɔ, mídzi hanɔƒea ƒe nyui. Ye ŋuti woyɔ nye kpakple mi ɖo be míawɔ dɔ. Ne gbe ɖe gbe va ɖoa, mítsã míawɔ míatɔ loo. Míawo ŋutɔ míaƒe hanɔƒe, ne mí melɔ̃ míaƒe hanɔƒe oa, meke la va lɔ̃ na mi o. Míawo ŋutɔ, ne game gba su wobe miava kɔa, miva míadzrae ɖo, míagakpɔ dzidzɔ. Gbe ma gbe ko kpɔ mele ɖaa, nye menya leke medza va zie ɖe ɖo. Gbe ma gbe aleke medza zie ɖe ɖo ya. Kizito, miakpe ɖe ŋuti ma zie ɖe gbe ma gbe. Mianɔ mɔnu kɔa, vɔ mi ma tɔ kpara amewo tɔ lo. Míazie ɖe wo diplomatiquement. Egbe ma gbe la, míakpɔ yi dzɔdzɔvi, elabe nu si. Joël be aba mi bɔ Joël be nye menya be ya wɔ aƒe mo ya. Mi tsi te ma yra mi ma dzo. Azalo. Ne me kpɔ mi fitukui ɖe aleke ɖe nye ŋgba dze ma kpɔ la. Edzɔna dzi na kɔa. Bien. Bisous. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Dieu est la gloire des saints, leur gloire et leur bonheur. Qu'il vous bénisse, qu'il soit dans votre cœur par la foi, devant vous comme un guerrier puissant pour repousser tout ennemi et toute adversité visible et invisible. Amen. Amen. Derrière vous comme un mur de protection qui a séparé les filles d'Israël à l'armée égyptienne. Amen. Amen. Au-dessus de vous pour vous bénir, vous protéger contre tout danger de l'armée du corps et vous conduire comme un bon pasteur et un guerrier puissant. Amen. Amen. Que par l'intercession de Saint Martin de l'Ouganda, de la Vierge Marie de Saint Joseph, Que Dieu Tout-Puissant vous bénisse et vous garde. Le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Amen. Allez dans la paix du Christ. Nous rendons grâce à Dieu. Ezã nenyo na mi loo.